Cestyll yn ddolen gydiol bwysig gyda'n gorffennol terfysglyd ac yn destun sydd wedi tanio dychymeg arlunwyr enwog. Cafodd y castell trawiadol yma yn Harlech I godi ym 1283 I gadw'r Cymru oedd yn byw yng nghanol mynyddoedd Eryri o dan reolaeth. Mae'n sefyll 200 o troddfeddi uwchben hen lefel y môr, gyda'i derau môr tal ag onw pan godwyd y castell. Gallwch weld pan byddai arlunydd am wneud llun ohono. Datblygodd John Piper gariad at hen adeiladau Cymru tra'n moduro drwy'r wlad. Ym 1962 peintiodd y llun hwn. Mae'n ddiddorol am ei fod yn dangos manylion yr adeilad yn gywir, ond hefyd mae'n elfen o hunanfynegiant yn y lliwiau a'r dihongliad. Mae llun yn nodweddiadol o ffordd mae Piper yn gweithio. Mae'n defnyddio darluniau o dan y wyneb. Lle gyntaf mae'n gwneud llinell galed at creu strwythyr ac yn adeiladu yn un ffordd fel adeiladu adeilad ei hunan. So mae castell yn dod o sylfaen darlunio. Uwchben ar ben yr darluniau, mae'n defnyddio lliwiau diddorol iawn. Tu ôl y castell mae awyr ar dan, really. Cofio bod Piper ei hunan yn arlunydd y ryfel, yr ail ryfel y byd. Mae Piper yn ei weld lot o adeiladu wedi distrwyo. Hefyd, mae'n dangos y ffaith bod Piper yn theatrical, yn y ffordd mae'n cyfansoddi ac yn creu drama tu fewn y llun. Tyrau'r bach yn diddorol hefyd, gyda gofod yn y canol, achos maen nhw'n awgrymu rhywbeth menywaidd am y holl castell, ond yn y lle gyntaf mae castell yn gwrwaidd ac yn gryf ac yn uchel ac yn galed. Ond yn y ganol, mae rhyw gofod, mae rhyw mynyddfa, a mae'n dweud, mae'n gwahodd ni I dod fiwn. A mae diddorol I weld y dwy ochr o personaliaeth Piper. Mae llinell fan hyn yn galed, meticulous, mathematical, fel pensaer yn un ffordd. Ond fan hyn, mae'r dihongliad Piper yn mwy emotional, mwy naturiol. Mae holl busnes Piper yn dod gyda'n ei gilydd fan hyn I creu llun llwyddiannus iawn. Mae'r olygfa o fan hyn yn anhygol. Dwi'n gallu weld dros y dre, ar y fordir, ar y mynyddoedd, ond fe anwybyddodd Piper y pethau deniadol yma yn llwyr. Dywedodd Piper edrych yn syth at y castell, a dyma beth fyddai'r Cymru wedi gweld. Ond heddiw, mae'r Cymru tu fewn a thu allan i'r castell. Elin Huws o Lanbedrog ym Mhenllyn yw un o 2 arlunydd yn y rhaglen heddiw. Mae hi'n arbenigo mewn gwehyddu ac arlunio. Mae gwaith gwehyddu Elin yn gyfoeth o liw a gwiadau. Yr hyn sydd ganddi yw osgo arbennig o gyfoes ar grefft draddodiadol. Mae hi'n defnyddio gwlan ac adefydd yn yr un modd ac mae'r arlunydd yn defnyddio paint. Nes I ymuno â Elin I ofyn iddi am ei gwaith paratoi. Sut ti'n dechrau gyda'r darlun fel hyn? Wel, fyddai'n dechrau efo pensel, jyst wneud o yn fras I ddechrau, a wedyn fyddai'n defnyddio yr oildas a dipyn o olew. Beth yw'r olew ti'n defnyddio? Mae ddim yn ogli fel enw wan olew dwi wedi defnyddio o darlunio. Olew coginio, di edrych gwir? Coginio? Ie, dwi fan iwsio hwn yn waith ys dipyn. Beth yw fel sunflower oil na rhywbeth? Sunflower oil. Ti'n disgwyl ti weld defnyddio rhywbeth fel virgin olive oil na rhywbeth fel rhywbeth drud. Yn y gwaith ti, dwi'n meddwl am pethau moethus yn y tapestry sy'n arbennig. Ond mae hwn yn hollol wahanol ond dwi? Wel, pryd dwi'n gwneud lluniadu, dwi'n gweithio mewn ffordd mewn dipyn o geos, dydy gwir. Gael iwsio mysad, a wedyn defnyddio cyllall, pensal, crafu mewn, tynnu marciau ffwrdd lle ag adeiladu o yn raddol. Beth yma lliwiau yn y castell? Mae lliwiau yn eitha cyffredinol, really, yn un ffordd? Wel, dwi'n meddwl bod yr castell reit addas, sydd gwir i'r math o lliwiau dwi'n defnyddio yn y waith fel arfer. Maen nhw reit muted, mae'r llwyd, yr tonfeidd sydl yma o lwyd, fel ydych chi'n gweld yn yr cerrig yn y castell. Mae gennych chi yr melyn. Ti'n gallu weld y piws yn gweithio yn erbyn y melyn. So mae hwn yn dod allan yn y gwaith ti, dwi'n meddwl. Sut ti'n gweithio I hunan pan ti'n gweithio ar ryw testyn? Wel, I fod yn onest efo chi, dwi'n mynd I bod yn lluniadu allan ers 2 flynedd. Mewn ffordd dwi'n camu nôl, sy'n reis braf I ddweud gwir.
Dwi'n hoffi'r ffordd mae'n taini'r pastel ac yn defnyddio'r inc yn yr un modd ac gwneith Piper. Yn y cyfamser, mae'n ail arlunydd Will Rowlands ym mynwaent Rehoboth o dan gysgod y capel. Mae wedi dewis safle strategol uwchben y castell ar gyfer ei waith. Mae gwaith Will yn dangos ei gariad at ei filltir sgwâr ar Ynys Môn. Mae ei luniau o dirwedd amaethyddol, yr adeiladau, yr anifeiliaid, yn mynygu'r taimlad o bethynas yr ymgylchedd. Mae ffordd mae hen adeiladau yn gwrthgyferbynnu gyda rhai cyfoes o ddiddordeb arbennig iddo. Wel, ti'n defnyddio golygfa o uwchben y castell, ti'n edrych lawr ar y castell, ond Piper yn edrych fyny at y castell. Beth yw'r reswm? Y capel ddenodd fi fyny yma, ond wedyn, ar ôl dod yma, mae'n sylweddoli bod yna berthynas estetig rhwng yr adeiladau a'r castell, oherwydd o'n i'n gweld y patryma, y cyrn ynddo. Mae cyrn a tyra ar y castell. Yeah. Mae'r tirlun o danodd, sef yr adeiladau, y tref, wedi wneud i fyny yn llwyr o gyrn a thyra. Ac o'n i'n meddwl, yn fanna mae yr allwedd i'r felly ni. Ti'n edrych at y geometri y dre hefyd? Yn ddiddorol iawn, siapiau dyn nhw, ond os syllu di, mae siapiau y castell, maen nhw'n hollol vertical, maen nhw'n ddigyfaddawd yn dydi, ond mae siapiau sydd wedi cael ei creu gan bobl genedlaethau yn ddiweddarach yn llawer mwy llawn hap a damwain felly. Ti'n gallu dychmygu yn y canol oesoedd, oedd y Cymru yn dod dros y bryn lawr y mynyddoedd, yn sefyll fan hyn yn edrych lawr at y castell yn meddwl, job mawr i cymryd hwn yn dweud. Mae hwnna i fi, y castell yna, yn ofnadwy o ddigyfaddawd, mae o in your face fel maen nhw'n dweud. Mae o'n gadarnle, a dwi'n meddwl yn yr isyn wybod, da ni ddim yn hapus iawn efo nhw. Mae Will yn gweithio mewn olew ac yn dechrau ar y gwaith o cymysgu lliwiau bydd yn gosod sail i lun. Fewn. Mae Cestyll yn cipio'r dychymyg am ei bont yn symbol o antur y gorffennol. Am gamrifoedd, roedd y castell yn chwarae ran bwysig ym mywydau pobl cyffredin, pan fyddai mosodiadau ac ysbeilio yn ymyrryd arnynt yn gyson. Dyma lwyfan hefyd un harwyr. Cipiodd Owen Glyndŵr Harlech yn 1414, a'i ddal am 5 mlynedd. Yn ystod y gwrthryfel genedlaethol, buodd Glyndŵr yn ei harwain. Daeth y castell yn gatref a phenghadlus iddo. Dyw paent ddim yn ddigon i Will, mae angen tywod arno hefyd, ar gyfer ei lun. Mae Elin wedi symud safle unwaith eto ac wedi newid ei chyfrwng hefyd. Mae hi'n creu brasluniau bach hyfryd. Ti'n weld gatre o fan hyn, siwr o fod? Yndw. Ti'n gallu weld y castell o gatre? Yndw, wel, dwi'n medru gweld Harlech. Sut ti'n meddwl ti'n gallu datblygu'r llun nawr? Wel, dwi'n meddwl, yn ystod y diwrnod heddiw yma, nes i ddysblygu 2 lun lle trwy ddod â mwy o strwythyr iddo fo. Ond dwi'n meddwl fel arfer, pryd dwi'n mynd nôl i'r stiwdio, dwi yn meddwl am y dywediad less is more, ac yn trio editio lot allan, ac hefyd bod fi yn wneud o'n fwy haniaethol i radda. Ella fi na fflachiadau o liw y planhigion sy'n tyfu trwy'r muriau, lle fyddai'n dod â mwy o hynny mewn iddo fo. Ac hefyd, ella'n trio cael rhyw awyrgylch mwy hudol, efallai, yr mytholeg yma sydd nôl i Harlech ei hun. Mae yna ran o'r Mabinogi lle maen nhw'n dod â pen Bendigeidfran yn ôl i Harlech am gyfnod byr, a rwy'n chi feddwl amdani nhw'n edrych tua'r gorwel, tua pen llun, ac ella dod â mwy o, dwi'n meddwl, trio wneud o'n fwy hudolus, efallai. Mae Will yn fentro arlunio llun arall mewn paent sy'n sychu'n gyflym. Mae'n rhoi tipyn o bwysau arno ei hun. Wel, eitha pryglis fel, sefyll rhy agos i ti.
Rhaid i fi weid. Be dwi'n trio wneud ydy creu hynnan o baent sy'n mynd i dderbyn tywod yn de. Ie. Os rhywbeth, mae hwnna rhy dena. Ond... Mae gwynt yn rhi. Yndi, ond mae o'n landio yna. Felly dwi'n mynd. Ie. Beth am y chaos, Will? Oedd chaos creadigol fan hyn? Wel, alchemy ydy peintio, ynddo? Mae yn. Troi chaos yn rhyw fath o drefn, ie? Ie. Rhywun defnydd i nert i rhywbeth bywiog. Ie. Wyt ti eisiau rhywbeth ddigwydd, nagwydd, doedd gennych chi ddim syniad oedd yn mynd i ddigwydd, ie? Ie. Yn hollol greddfol, mewn pwyol, ie? Achos wedi'r cwbl gwneud yn marc gyda ni, ynddo? Mae marc pawb i fod yn unigryw, ynddo ddim? Beth mae'n meddwl peint i we? Paint acrylic ydi hwn. Paint acrylic, ie. Mae'n mynd i sychu'n gymharol gyflym, a mae'n galluogi i'r tywod aros ar y wyneb yn creu haen. Ac wrth gwrs... A wyneb wahanol, eitha rough. Wel, da ni'n edrych ar bwnc sy'n llawn hanes, a mae'n haen hanes arno fo'n dydi. Wedyn, da ni eisiau trio adlewyrchu hynna yn y gwaith, felly. Mae'n edrych nawr, ti'n bach fel ti, mae fel self hunan portread, ond dwi? Y di a'r glas a'r melyn. Ie, wel... Mae hwn yn ddiddorol. Mae hwn yn ddiddorol, dydi. Dyso ti beth yn mynd i planio gwneud hwnna nos ed? Na. Bydd creu dau lun yn yr amgylchiadau yma yn anodd. Ym 1934, tra'n treulio gwyliau peintio yn Nhŷ Ffrind, fe gwrddodd John Piper a Myfanwy Evans, un o Gymru Llundain. Roedd hi'n adnabyddus yn y byd celf fel newyddiad dewraig a beirniad. Wedi iddynt briodi, cyn weithiodd y ddau ar gylchgrawn newydd. Myfanwy oedd golygydd Axis, ac mi fyddai'n dangos gwaithau gŵr yn gyson yn y cylchgrawn. Pwnc Axis oedd celf haniaethol, ac ysgrifennodd John a Myfanwy erthyglau ar ei gyfer. Ond i Piper, roedd celf haniaethol ddim yn ddigon. Iddo ddysgu tipyn am cyfansoddiad, roedd yr awydd yn gryf ynddo i droi nôl at darluniadu a ffeintio hen adeiladau. Mae Elin wedi symud i'r safle a dewiswyd gan Piper, ond yn dal i weithio yn yr un cyfrwng. Beth ti'n meddwl yma'r lun Piper? Mae'n fatha rhyw ysbryd mawr gormesol yn dydi. Mae'r lliwiau pwerus tywyll, mae'r pwysau gyd ar y top, mae'r holl detail mewn ffordd i'r top, mae'r gwylod yn ysgafn, diolch yn rhoi llawer sylw i'r garag ei hun yna chdi. Mae'n edrych fel mae'n hedfan bron, ynddo? A dwi'n licio'r ffordd mae wedi gadael pethau allan hefyd, y cynildeb yn y gwylod yma, lle mae'r marciau bron iawn yn diflannu'r papur yn dydi. Mae canol y castell yn edrych yn dywyll ac yn fel rhyw cyfrinach tu fewn. Yndi, mae'n rhywbeth reit gothic yn does amdano fo. Roedd Piper yn chwilio testunau newydd drwy'r amser a dywysodd y ryri fel dihangfa anturus i ffwrdd o Lundain. I'r fan hyn, i Nant Ffrancon, daeth John Myfanwy a'i plant i dreulio cyfnodau hir wedi ryfel. Roedden nhw'n arfer aros mewn bwthyn heb ddŵr na thrydan, ond o fan hyn fe ddatblygodd Piper perthynas greadigol gyda thirwedd wyllt Gogledd Cymru. Dyma i lun o Dryfan. Wrth i tawydd weithygu, mae Will wedi dod o hyd i Loches yn festru'r capel. Yn un ffordd stydiw fi'n Piper yn nhw. Ie, ac ein mwd eitha trwm o'r lle, tydi, sef bron iawn beth dwi'n neud hefyd, dwi'n gyflwyno fo'n drwm. Yn y bôn, Will, dwi'n meddwl bod y llun Piper yw illustration? Wel, mi oedd o'n ennill i fywoliaeth fel illustrator ar adegant oedd a cefndir masnachol a theatrig a hyn a llall, ond dwi'n meddwl oedd o'n gweithio'n eang iawn, oedd o'n gwneud y peth syml cyffredin, sef mynd allan efo llyfr bach ac yn bras lunio. Dwi yn meddwl bod Piper yn arbennig am greu awyrgylch y lle mae o'n efo.
Ti'n penderfynu i wneud dau lun. Beth yw'r reswm? Fe ansicrwydd i ynglyn â pa gyfrwng i fynd efo fo yn tai acrylic neu olew a penderfynu gwneud y ddau ochr yn ochr. Fe rhaid i mi wneud rhywbeth eitha dramatic i'r ddau oherwydd dwi'n yn hapus iawn efo ffordd mae'r un o'r ddau yn mynd, ond dyna rhan o'r hern. Yn ei studio, yn ei thi yn Llanbedrog, mae Elin wedi dywys y llun sy'n dangos safpwynt Piper fel sail i'w gwaith gwahyddu. Mae'n gosod prif nodweddion ei cynllun ar bapur yn gyntaf cyn ei drosglwyddo i'r wydd. Mae'n diddorol i edrych trwy'r llinell i gyd, ynddo fe? Mae'n fel y migraine neu... Yndi, fi siwr dipyn fatha op-art, really. Op-art, ie, mae'n diddorol. Ar y funud, mae'n lot o'r manylder yn dod i mewn i waelod y tapestries, a dwi'n wrth modd yn chwarae gwmpas efo'r gwahanol defnyddiad yr môher, y glân, gweld fatha yr perthynas mewn ffordd y juxtapose rhwng y sidan a'r môher. Dwi'n dilyn y plan yn ddeddfol lle dwi'n licio dod ar pyn o mympwy dwi'n i roed i mewn i'r drawing sy'n hynna i beth wedi weld yn person gweithio fel ti, gwaed i wir. Na dda wir? Mae'n diddorol i dechrau ar y gweilod. Pan ti'n peintio, ti'n dwi'n bod man yn dydw, mae'n reit chaotic. Ti'n dechrau at y gweilod, so ti'n creu llwyfan. A mae'n dringar i'w fyny adeiladu castell yn oed. Datblygu. Siwr ella ddoi nôl at yr hand wedi wehyddu fama a bod fi yn defnyddio'r gold leaf neu'r ddalen aur hefyd ar ben pethau. Mae tapestry i gael hanes ei hunan hefyd o'r ffordd mae'n tyfu. Ie, dwi'n meddwl bod o'n wbeth sy'n cymryd llawer amser o'ch bywyd chi mewn ffordd i wneud o, mae'n fatha rhyw ddyddiadur mewn ffordd. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Fercher. Teimlada'r diwrnod allan chwarae'r han yn y gwaith. Ti'n gallu weld ti'n bach o Hanover yn y cornel. Posib iawn, digon posib. Dyma gyfnod pan ddechreuodd Prydeinwyr dosbarth canol berchen ar gair. Gyda'r bardd John Betjeman, taithiodd Piper ar hyd y lled Cymru mwyn cynhyrchu y Shell Guides enwog. Roddodd y gwaith o cynhyrchu llyfrau taithio gyfler i Piper ymweld o Gogledd Cymru. Tra'r oedd yno, byddai'n darlunio a thynnu ffotograffau o gapeli, eglwysi a chastell. Tynnodd luniau o Cestyll ar draws Cymru, ar un lliwga iawn yma o Fanabia yn y dde. Ar un yma o Gaernarfon, gyda tyrau yn ymestyn i'r awyr fel nenderau Efrog Newydd. Roedd hynny'n cynnwys castell Harlech, wrth gwrs. Daeth hwn yn un o'i ddelweddau mwyaf poblogaidd. Bydd yn ddiddorol i weld sut mae Will wedi datblygu i luniau yn ei studio yng Nghymais. Mae Will yn rhoi crasfa rhyw ddarn acrylic, ond mae siŵr bod Cestyll wedi arfer ag ymosodiadau. Mae lliw coch yn symbol o greulondeb y castell. Mae'r paint acrylic sydd wedi cymysgu a thywod yn creu effaith hynafol. Yn y llun hwn, mae Will wedi dileu pob golwg o'r tref islaw mwyn crefhau'r delwedd o castell fel peiriant rhyfel. Mae blodau Gardd-Elin yn colli ei lliw, ond mae ei gwaith yn blodeuo. Mae'n pwytho manylion bach coeth i fewn i'w gwaith. Nawr mae Will yn gweithio ar ei brif lun. Mae digon o baint fan hyn i baintio Pont Britannia. I fod eisoes wedi cynhyrchu delwedd fynegiadol ac emosiynol yn ei lun acrylic, mae Will yn awyddus hefyd i portreadu manylion pensaernïol y dref a'r castell. Mae tapestri Elin bron yn llenwi'r gwydd. Byddai hwn yn arddyrn hyfryd mewn castell. Ti wedi gorffen y gwaith, rhaid i fi weid, mae'n
gwaith trawiadol. Yn amlwg bod gwaith ti yw e. Mae hwn yn ddiddorol hefyd. Trio cadw cymeriad yn waith i, bod o'n thema'n destun gwahanol i beth wedi arfer delio efo. Dwi sylwi hefyd bod pan ti'n gweithio, mae lot o pethau'n dod lawr at y gwaelod. Dwi yn dieddol o rhoi pwysau ar y gwylod lle mae'n siŵr bod rhywun yn meddwl am gydbwysedd pethau bod chi ddim eisiau fod yn rhy fatha top hefi a dwi'n licio'r syniad bod o'n mynd yn lot distawach tua'r top a bod na fwy o subtleties yn yr tonfeidd gwahanol lle. Y ffordd mae pethau pensaerniol, manylion ar adeilad yn dod allan yn y ffordd discreet iawn yn dod o'r hefyd o dwe. Dwi wedi defnyddio fatha'r dull fama lle bod chi'n gwehyddu mewn stribedi fel bod na wagle mewn ffordd rhwng yr llinella, ond bod fi wedyn wedi gwnïo nhw efo'i gilydd. Mae'n rhaid diddorol, dwi'n meddwl bod hynny'n creu marc yn ei hun yn hytrach na bod fi'n gwnïo llinellau mewn lle. A mae'r air hefyd yn awgrymu y ffaith bod castell yn rhywle frenhinol. Ac o'n i wedi sôn gynharach yn am defnyddio hyd a lledrith, y Mabinogi, Craig Harlech a Bendigeidron a falle. So dwi wedi trio cael yr syniad hydol yma. Beth am y coch lawr y gwaelod? Gwneud hwfder at yr fflachiadau yma o liwiau reit siarp. O'n i'n teimlo lle bod o'n gweddu i'r gwaith yma herwydd y gwaed sydd wedi cael ei golli. Yr brwydra sydd wedi bod yn y castell, Wain Glyndŵr ac yn y blaen. Mae Elin wedi dal hen chwiloniaeth y Cymru yn gwiadau'r tapestry. Mae Will wedi llwyddo creu llun trawiadol o'r castell o'i safle uwchben y dre. Wel, dwi mon sylweddoli mod i ddim wedi cynnwys baneri Cymru. O, right. Ti'n defnyddio oliw, peint oliw fan hyn, yn un ffordd mae'r llun ei hun yn atgofio fi o cubism. Unrhyw dylanwad arno ti? Mae'n siŵr bod dylanwadau yn yr symud bod yn tydau ffordd mae rhywun yn symleiddio pethau. Ond mae'r castell ei hun yn gofyn am symleiddio, achos mae'n bensaerniaeth mor gadarn, mor solad. Y cyfosod ydy o rhwng pensaerniaeth bob dydd heddiw a pensaerniaeth hollol wahanol. Pensaerniaeth efo pwrpas eitha sinister, dweud y gwir, symbol gorthrwm ar hyfel. Ac eto, yn ochr efo'i gilydd heddiw, ynddo. Mae hwn yn edrych yn cytrefol ac yn busy. Wel. A mae hwn yn edrych yn un ffordd yn unigryw, yn tu allan o pethau. Yn edrych lawr. Ie, mae'n edrych lawr yndi. Ond braf ydy, oeddwn ni wedi edrych lawr ar y ddau o'r capel. Safle, ynddo. Dyna beth diddorol i fi, mae lot o pethau'n digwydd ar y gwaelod, a mae'n symleiddio. Ie, wel, mae'r cyfansoddiad y llun yn eitha pwysig yn y cyd-destun yma, oherwydd mae rhywun eisiau cael popeth i fewn, mae eisiau cael y castell i fewn, rhai o'r adeiladau, a hefyd, wrth gwrs, y top, lle mae'r baneri yn mynd i fod. Mae'r baneri yn cwblhau ymateb uniongyrchol sy'n gyfoeth o liw. A dyma gastell Harlech Elin mewn heddwch a harddwch. Mae'r castell a fi unwaith yn symbol o ormes wedi troi'n destun gwych i arlunwyr.